Salam. Pagi ini kita selain daripada saudari Siliani, kita ada saudara Wu Tianjie. Dia adalah bicara kuasa induk ataupun LCC, mengurusi untuk program jawatan kuasa program macam Christmas ataupun apa acara utama gereja yang akan atur-atur. Dalam the book of the screen of the Church Malaysia, sebenarnya jawatan kuasa ini amatlah mempunyai tanggungjawab yang akan begitu berat. Puji Tuhan, hari ini kita sama-sama melayani Tuhan. Okey, sama-sama menyembah Tuhan. Untuk permulaan, mari kita sama-sama kita doa. Tuhan Bapa di surga, kami serah masa ini kepada tangan-Mu supaya bagi berkobar yang berkobar, bagi jemaat yang mendengar semua memperolehi berkenan daripada Tuhan, supaya kami diberkati, supaya kami diberkati melalui firman. Kuduskanlah kami melalui firman. Ampunlah dosa kami, terangkan hati kami supaya kami mengerti maksud iman, maksud kasih, dan maksud pengharapan sebagai pengikut Kristus Yesus. Puji Tuhan, syukur Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari, tiap-tiap hari kita ada banyak pilihan, betul? Bangun, ada mau pergi tandas dulu ataupun gosok gigi dulu. Ada pilihan, selepas buat persediaan, anda makan roti ataupun telur, ada pilihan. Anda pergi keluar makan ataupun di rumah makan. Ini banyak pilihan yang kita akan buat. Tetapi tema pada pagi ini adalah memilih jalan yang paling cerdik. Paling cerdik, kita next. Apakah jalan yang paling cerdik? Next. Yang kita rujukkan, yaitu pada bab yang ke-7 Matius ayat 13 dan 14. Next. Seperti yang baca oleh saudari Ivina tadi sudah baca. Dalam pembacaan Kak Ivina memberitahu ada dua jalan. Satu jalan ialah jalan yang sempit, satu jalan ialah jalan yang lebar ataupun besar. Bagi yang sempit itu tidak banyak orang hendak masuk. Yang lebar itu, yang luas itu banyak orang hendak masuk. Sebab pergi ke jalan sempit tidak senang, tapi pergi jalan lebar itu sangatlah senang. Next. Jadi maksud di sini adalah banyak orang tidak memilih jalan yang sempit. Maksudnya banyak orang tidak memilih menjadi seorang pengikut Kristian, pengikut Kristus Yesus. Kita lihat 2015. Bagi mereka yang akui diri sebagai Kristian, ada lebih kurang ada 31 beberapa kosong. Kita melambang mungkin lebih banyak lagi pada 26 tahun. Saudara-saudari, maksud di sini adalah kalau di 3 orang, ada 1 orang di dunia ini adalah orang yang mengakui diri adalah Kristian. Tetapi kita tahu banyak Kristian sebenarnya dia tidak semestinya menjalani kehidupan yang sempit, yang mempercayai Yesus Kristus dengan murninya. Betul? Kita lihat banyak Kristian, dia tidak kelihatan kehidupan Kristian. Betul tak? Betul kita tahu macam orang munafik, cakap diri sebagai Kristian, tapi luar punya percakapan, luar punya pertuturan, luar punya keluarkan tidak semestinya. Maka kita perlu berinjil kepada orang yang akui diri sebagai Kristian. Dan bagi mereka yang langsung tidak cakap Kristian ada 2/3. Maksudnya di antara 3 orang ada 2 orang dia tidak ikut jalan sempit, dia ikut jalan lebar. Dia tidak ikut Yesus, dia ikut agama, ikut diri sendiri. Maka saudara-saudari, Yesus Kristus ajar kita, pilihlah jalan yang paling cerdik, yaitu jalan yang sempit. Ada salahlah Yesus. Ada jalan lebar 3 jalan, jalan sempit jalan. Ada salahlah Yesus. Sebab Yesus kata kita perlu memilih satu jalan yang sempit. Ada 2 jalan. Next. Satu jalan yang lebar, besar, tetapi dia punya akibat ialah neraka. Satu ialah jalan sempit, dia punya
Lihat. Next. Jalan yang sempit. Jalan yang sempit. Lagi satu. Jalan yang lebar, jalan luas. Maksudnya kalau kita ikut Yesus betul-betul, walaupun itu sangat sempit, tapi pada akhirnya kita akan bersama Tuhan di mana? Surga. Kalau kita kata, oh ini jalan senang loh, tidak perlu datang ibadah, tidak perlu jujur, tidak perlu mematuhi perjanjian. Oh ya, sangat senang. Apa saya pun boleh buat apa? Oh, itu lebar. Tapi dia punya hakikat ialah neraka. Next. Mari kita belajar lebih dalam sikit. Apa maksud jalan sempit? Jalan sempit maksudnya ialah jalan yang pergi ke surga. Okey. Dia punya pintu keluar. Memang sempit. Maksudnya apabila kamu hendak masuk, kamu hanya dalam satu tempat, satu ruang yang agak sempit. Di sini maksudnya Yesus Kristus katalah, dia kata dia adalah pintu untuk domba. Sayalah pintu untuk domba. Dalam buku Injil Yohanes ada tujuh saya. Yesus kata, saya adalah cahaya untuk dunia. Saya adalah pokok unggul. Saya adalah gembala yang baik. Ada banyak. Dan tetapi ada salah satu yang kata, saya adalah pintu untuk domba. Hanya melalui pintu ini saja kita boleh pergi ke surga. Itu satu-satu jalan. Maka ada orang kata, kamu orang sangat-sangatlah sombong, betul tak? Kamu kata mesti melalui Yesus. Next, mesti melalui Yesus. Wah, sangat susah deh. Yesus kata pergi ke gereja adalah orang yang berhaji masuk. Bukan kata surga itu hadiah, tidak perlu buat apa, Yesus kasihi saja, betul? Memang betul. Sebab buat apa pun tidak dapat kamu beli surga. Sebab Yesus Kristus yang mati di atas salib, darah yang dialir boleh tebusi apa? Dosa. Jadi mengapa susah? Akui saja mengapa susah. Kita lihat orang Israel, mereka keluar dari Mesir, mau pergi ke tanah Kanaan, tapi banyak orang binasa sebab mereka tukar Tuhan, mau sembah Tuhan yang orang buat ni. Maka mereka binasa. Jadi Yesus memang tidak tinggalkan kita. Tetapi siapa yang tinggalkan Yesus? Kita dirilah. Macam anak sangat baik. Anak sangat baik di dalam rumah. Sebab mengapa? Sebab papa mama akan berperkara apa yang kamu perlu. Baju lah, makanan lah, minuman lah, permainan lah, wang lah, apa saja. Betul? Dalam rumah sangat baik. Betul tak? Betul? Yoni, betul tak? Betul ah? Dalam rumah bapa sangat baik. Tapi ada orang dan di dalam rumah dia kata rumah tidak baik. Mau buat ini buat itu tidak baik. Saya mau larikan diri dari rumah. Betul? Maka dia akan hilang ke semua yang dia ada. Macam kita Kristian, kita kata ya Kristian tidak baiklah. Yesus mau saya ikut dia, tiap hari ikut dia. Saya mau ikut, saya punya perasaan ini tempat tidak boleh pergi, itu benda berbuat tidak boleh buat, toto pun tidak boleh, rumah apa pun tidak boleh pergi, itu salah punya buat tidak boleh buat. Saya mau seronok. Wah, tidak seronok Kristian tidak dapat happy saya tidak mahu. Sebab susah ikut Yesus. Kamu tahu apabila kamu berinjil kepada orang, mengapa mereka tidak mau percaya? Kamu tahu mengapa? Pernah berinjil? Tetap percaya Yesus. Mereka cakap apa? Saya nak interview lah. Pernah kamu berinjil kepada kawan anik? Sudah lama. Kamu boleh tiba balik. Apabila kamu jatuhnya percaya Yesus, apa alasannya tidak mau percaya? Sendiri sudah ada agama. Ada orang kamu berinjil, dia memang cakap Kristen baik, tapi masih tidak mau menerima. Ada jumpai kawan Amerika, ada.
Apa sebab sebenarnya? Perlu fikir lagi, memang perlu fikir. Salah satu sebab dia perlu fikir ialah, kalau saya percaya Yesus, macam saya punya satu abang, satu saudara mara yang sangat dekat lah. Saya cakap, terimalah Yesus. Tunggu sekejap. Sebab kalau percaya Yesus nanti apa? Banyak tempat tidak boleh pergi, banyak perkara tidak boleh buat. Apa tempat tidak boleh pergi kalau kamu percaya Yesus? Apa tempat tidak boleh pergi? Rumah pelacur tidak boleh pergi, betul? Ada lagi apa tempat tidak boleh pergi? Toto tidak boleh pergi, betul? Kamera highland judi tidak boleh pergi. Judi. Gambling tidak boleh. Electronic gambling pun tidak boleh. Macam ada sekatan, tidak bagus. Mereka fikir tidak bagus. Bukan kamu punya teori tidak baik. Bukan kamu punya Yesus tidak cukup kasih. Bukan. Sebab hendak ikut kamu ajaran sangat susah. Mau ikut Yesus sangat susah. Jadi berapa orang hendak ikut? Apa yang cakap? Di antara banyak satu dua saja lah. Tidak. Jadi Yesus kata, pilihlah jalan sempit. Mengapa? Sebab kita melihat kuasa kerajaan Tuhan. Maka dalam buku Paulus dia kata apa? Kerajaan Tuhan bukan cakap makan, bukan cakap minum, tetapi tentang keadilan, tentang kekudusan, dengan kekuasaan kerajaan Tuhan. Jadi begitu seronoklah dalam Yesus Kristus, bukan seronok dalam hal benar atau hiburan. Saudara-saudari, ada seorang kawan yang kata, ayah, terlalu lambat kalau saya percaya Yesus. Dahulu saya tidak percaya Yesus. Saya baca orang punya jiwa, lihat orang punya tangan. Kejayaan lancar tak? Ini macam tidak lancar. Perkahwinan okey tak? Okey lah, kamu punya tali. Okey. Ada uang tak? Baca ada susah. Lihat. Nama anda tu kasih kita. Kuang Fuklong, Kuang Hoklong. Hoklong tidak bagus loh. Mesti Fuklong baru ada pada tukar nama lagi. Saudara ada orang yang tukar. Dia lihat. Tapi bagi pengikut Kristus Yesus, dia memang dia serah diri kepada Tuhan. Kawan itu dahulu karena dia tidak tahu Injil Yesus, dia terikat kuasa yang lain. Selepas dia percaya Yesus lebih kurang umur 50, dia belajar firman begitu sungguh-sungguh sekali. Dia telah dahulu saya belajar 20 tahun untuk jiwa-jiwa apa lancar tidak lancar. Feng Shui. Kamu tahu Feng Shui tak? Tahu punya angkat tangan. Feng Shui. Apa Kasani tahu Feng Shui tak? Feng Shui dia masuk, dia macam kamu punya jiwa lah, dan lihat ada lancar tidak lancar lah secara umumnya. Dia lihat Feng Shui. Tapi selepas dia percaya Yesus, jiwa dia ubah. Dia belajar firman begitu sungguh-sungguh. Dia sertai khusus berkobar setempat. Saya masih ingat umur itu, saya umur 13 saja. Saya bersama dengan dia. Dia lihat remaja ada pergi untuk sebarkan risalah Injil. Dia ikut dan tolong membantu. Saya lihat dia punya hati begitu panas. Dan tidak lama lagi saya lihat dia menjadi berkobar setempat. Apabila saya pergi Semenanjung, saya lihat dia menjadi missionary pergi ke China. Dia sudah meninggal dunia. Namanya ialah Lu Yen Kuang dari gereja Methodist Medan. Lu Yen Kuang, salah satu missionary daripada gereja Methodist Medan. Saudara-saudara, seorang yang begitu tidak terikat kepada kuasa kerajaan Tuhan, tetapi terikat kuasa pendarai. Tapi apabila Tuhan punya Injil Yesus kasih kepada dia, jiwa dia ubah. Dia mau ikut Yesus langsung. Saudara-saudari, kita lihat lagi jalan sempit apa maksud? Dia mau singkirkan segala sesuatu bukan dari surga. Sebenarnya banyak perkara di dunia ini dia tidak semestinya jahat. Uang jahat tak?
Wang jahat kan? Tidak jahat. Hanya lihat kamu bagaimana guna. Kalau kamu judi, mau lebih tamak, mau banyak uang dengan cara yang salah, itu uang menjadi satu yang tidak baik untuk kamu. Sebenarnya uang dia sendiri tidak salah, dia sendiri baik. Dia bukan hendak lihat orang yang guna lah. Dia bukan baik atau mungkin tidak baik lah. Hendak lihat kamu bagaimana guna. Oh, ada orang dia guna uang untuk membuat sesuatu yang begitu jahat sekali. Oh, ada orang bayar uang kepada dia, panggil dia bunuh seseorang. Ada kan? Ada orang sebab uang menjual dada. Ada orang untuk uang dia judi sampai apa pun tidak ada. Dahulu kala ada rumah, dahulu kala ada tanah, ada hefty, ada insurans, ada KWSP punya simpanan, semua ambil keluar, semua menjadi cash, lalu cuti supaya boleh lagi kaya, tapi akhirnya semua rugi. Saudara-saudari, apabila kita ikut Yesus, bukan kita buang uang, tapi kita guna uang dengan cara Tuhan. Betul kan? Itu singkir segala sesuatu macam judi yang tidak baik. Saya ada seorang kawan yang lebih kurang dan lebih kecil dari saya. Dia kata, walaupun dia percaya Yesus Islam, tapi dia masih ada satu macam cubaan. Setiap kali melalui kedai Toto, dia mesti beli Toto depan kar, maka dia mesti mengelakkan jalan itu. Adakah kamu sudah memilih jalan sempit? Sudah memilih Yesus sudah, tapi ada kala masih pergi jalan lebar. Apa membuat? Ada kan? Kalau sedemikian, dakwah saudara-saudari dalam Yesus. Bersedia pikul salib. Apa maksud? Bukan pikul Yesus punya salib tiap hari pergi jalan apa-apa ambil salib. Bukan ini maksud. Bukan pikul salib. Ini macam berat kan? Bukan mau wah kamu sangat bengkok kamu punya badan, bukan. Pikul salib maksud Yesus kata, kalau siapa hendak ikut saya, pikullah salib sendiri. Bukan pergi Yerusalem lagi. Bukan. Tetapi di sini kunci. Di mana? Di rumah kamu sendiri, pikul salib sendiri. Di tempat kerja kamu sendiri, pikul salib. Apa maksud? Tanggung jawab yang dimantapkan oleh Tuhan. Mungkin Esther menjadi seorang pengawal dalam kedai. Tuhan ini Esther bagaimana? Jujur, kasih, adil. Sebab ada orang yang tidak adil, orang yang tidak jujur, ada orang yang sombong. Tapi sebagai pengikut Kristus, kita pikul salib. Pikul salib akan nyanyi oleh orang. Orang kata ini orang bodoh boleh. Ini macam simpan dia tidak mau. Oh, betul. Ini boleh simpan mah, tapi tidak ada di kedai mah. Betul. Esther kata tidak betul. Saya sebagai pengikut Kristus, Tuhan nampak, walaupun bos tidak nampak. Betul. Ini pikul salib. Bukan ini saja. Kamu menyalahkan sekejap akan marahi kamu loh. Mengapa marahi kamu Sebab kamulah yang melosakkan peluang untuk mereka cari uang. Next. Okey, tidak ramai orang mau ikut Yesus. Tidak ada apa keuntungan, tidak boleh ambil tidak boleh ambil air kita kata, tidak boleh ambil uang sendiri saja. Tetapi ikut betul-betul Yesus. Next. Lagi. Okey, sanggup membayar kos. Kalau saya jujur kepada bos, nanti lihat, oh iya, kawan saya tidak jujur, nanti mereka marahi saya. Betul, membayar kos. Saya sentiasa diperingati ada seorang, dia memang sangatlah kaya sudah. Dia seorang pengetua dalam seminari, tapi Tuhan sentuh hati dia pergi belajar ke doktorat untuk menjadi seorang yang boleh mengubati seseorang. Dia simpan dia punya kerja sebagai pengetua seminari, lagi belajar kedoktoran pengobatan, kedoktoran dalam pengobatan. Dia sudah ada kedoktoran dalam biologi,
kedoktoran dalam musik dan kedoktoran dalam filosofi, dia ambil satu kedoktoran dalam perubatan. Selepas belajar ini bukan pergi tempat besar, pergi Afrika, pergi tempat yang orang miskin punya, pergi ke tempat yang orang susah punya, untuk memikul salib, untuk membayar kos sebagai pengikut Kristus Yesus. Kali ini saya ada peluang menyertai persidangan tahunan. Saya juga lihat yang seorang yang akan bersalah, dia sudah kerja sana lebih kurang 18 tahun, tapi dia masih mau balik ke Kamboja. Mengapa? Bukan Kamboja sangat boleh kaya diri sendiri. Bukan. Dia hanya untuk kebaikan perinjuran. Dia jaga uang untuk gereja Methodist di Kamboja. Dia mahukan gereja itu macam ada satu pendapatan yang baik dan jujur. Saudara-saudari membayar kos, lari daripada rumah sendiri. Betul? Tidak dapat sama dia punya kawan, dia punya abang, dia punya adik, tapi demi berinjil. Dia punya cara. Kamu punya cara. Betul? Macam kamu di antara kamu lebih ambil masa datang mengajar sekolah minggu. Ada yang datang ambil masa untuk berinjil. Ada yang ambil masa untuk memikul salib, untuk membuat lawatan. Itu semua membayar kos. Betul kan? Sebab kita tahu Yesus mau kita mengasihi. Next. Ada sedikit yang menemuinya. Hanya sedikit orang yang tahu, oh saya patut buat sedemikian. Sedikit saja. Next. Jalan ini jalan sedikit. Next. Kita lihat lagi. Itu apa maksud? Itu adalah jalan salib. Bukan saja pikul salib. Pikul salib maksudnya kamu punya salib sangat berat. Kamu hendak pikul dia. Kamu perlu jujur. Kamu membuat sesuatu yang mungkin orang tidak suka. Kamu memikul salib. Orang tidak suka kamu, tapi kamu perlu kasihi dia. Tahu? Betul kan? Sebagai pengikut Kristus, kamu boleh hantam orang kan? Hantam terus-terusan. Hati pun tidak maafkan dia. Boleh kan? Tidak boleh. Mungkin dia salah. Kamu pun perlu maafkan dia. Lalu kasihi dia. Ada senang kan? Tidak senang. Pikul salib tidak senang. Bukan saja ini, jalan itu penuh dengan salib. Maksudnya banyak dengan cabaran kesusahan. Saudara-saudari, kamu ikut Yesus. Jalan bukan saja senang saja, bukan saja lancar saja, tetapi ada kala, ada susah. Kamu terlalu jujur, mereka tidak mau kamu buang kamu. Betul? Kamu membuat sesuatu yang baik, tapi tidak baik untuk company, sebab dia mau kamu bohong. Saya pernah cakap satu cerita. Cakap apa? Dia punya bos. Cakap apa? Ada telefon call dia ada. Dia kata, beritahu dia saya tidak di sini. Maka dia kata, saya tidak mau cakap bohong. Kalau saya bohong kamu, kalau bohong untuk customer kamu, saya juga akan bohong dengan kamu. Dia mesti ambil risiko. Kalau dia cakap dengan ini macam dengan bos happy kan? Bos tidak mau dengar telefon itu. Beritahu klien, customer, bos tidak ada. Tapi dia kata, saya tidak mau cakap bohong. Bos, kalau kamu dah cakap, kamu cakap sendiri. Bos marah. Ingat, bos akan marah. Kalau kamu bekerja, kamu cakap kepada dia, cakap saya tidak di sini, dan dia boleh bohong. Kamu marah kan? Kamu orang Kristen tidak marah lah. Karena orang biasa ada marah. Mesti marah. Jadi kamu itu jangan salinglah. Sebab dunia ini mungkin akan panggil kamu buat sesuatu yang melanggar sesuatu yang Tuhan ajar. Jadi jangan itu saling. Tapi kalau kamu ikut betul-betul, Tuhan akan menyediakan bos yang majikan yang baik. Lagi, jangan sepini hanya bukan kelakuan. Yang paling utama ialah hanya melalui Yesus Kristus. Sebab dalam buku Rasul 4 ayat 12 kata apa? Dia kata di atas ataupun di bawah, hanya nama Yesus Kristus saja kita boleh memperoleh penyelamatan. Hanya melalui Yesus saja.
Maka orang cakap kamu sangat sombong lah. Tadi seperti saya cakap, sombong. Sebenarnya dia bukan sombong. Bolehkah kita tidak mau minum air? Boleh kan? Kalau kita minum air 3 hari akan mati, ya betul? Boleh katakan air sangat sombong, mesti minum kamu. Air cakap saya tidak sombong. Kamu tidak minum loh. Saya tidak ada hal. Tapi kamu mungkin akan mati, oh. Kalau air boleh cakap, dia cakap saya tidak sombong, tetapi kamu perlu. Bolehkah utara oksigen? Tidak mau oksigen. Oksigen kamu sangat sombong, mesti saya serahkan. Boleh tak? Ada oksigen sombong. Oksigen cakap saya tidak sombong. Kalau tidak mau oksigen, kamu kasih sendirilah. Jangan guna saya tak apa. Kamu pergi ke bumi lain lah. Tapi kalau kamu tidak ada oksigen, sekejap saja kamu mati. Betul? Betul. Ada oksigen sombong tak? Tidak. Cahaya ada sombong tak? Kalau tidak ada cahaya, kita tidak langsung tidak boleh lihat. Kamu kata cahaya kamu sangat sombong, terang kamu sangat sombong. Terang kata tak apa-apa, jangan guna saya. Jangan guna saya, hitam sajalah, gelap sajalah. Terang ada sombong tak? Terang. Cahaya ada sombong tak? Lampu ada sombong tak? Adakah? Ada? Lampu ada sombong tak? Tidak. Kamu tidak mau loh, kamu susah sendiri. Yesus sembuh tak? Yesus Kudus sembuh tak? Tidak. Yesus kasih kita. Hanya melalui kita, hanya melalui Yesus kita baru boleh diselamatkan. Itu jalan sepi, tapi itu adalah satu-satu cara. Seperti oksigen, seperti cahaya, seperti air. Betul? Jadi saudara-saudari, Tuhan mengasihi air, oksigen dan juga cahaya memberitahu kepada kita semua orang. Bukan dia sombong, seperti Yesus Kristus pun tidak sombong, tetapi kasih kita hanya melalui dia, hanya mengikut dia punya cara hidup. Jiwa kita baru boleh diselamatkan dan mempunyai kehidupan yang abadi. Betul? Kita tahu upah untuk dosa ialah maut, tetapi karunia Allah ialah kehidupan yang kekal dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Roma bab 6 ayat 23. Itulah ayat suci yang kita sama-sama hafal kemarin petang apabila kita pergi pusat perinjilan sama dia. Upah untuk dosa ialah maut. Kalau kita berdosa, kita akan mau. Jangan cakap sebab saya tidak percaya Yesus saya mau. Saya pergi neraka. Saya pergi neraka sebab apa? Sebab saya dosa. Kalau saya dosa, saya mesti pergi ke neraka. Betul? Ada orang dosa kan di sini? Ada orang yang tidak angkat tangan. Mungkin kata saya tidak bunuh, saya tidak berzina, saya tidak rompak. Mana saya orang berdosa? Saya mana diangkat ke mahkamah, mana ada dosa? Ialah kamu tidak berjenayah. Tetapi dari sudut Alkitab, semua orang berdosa. Tidak perlu ajar. Karena pun pandai apa? Bohong. Pun pandai curi uang bapa, mami. Betul? Tidak perlu ajar dahulu kalau saya seperti ini. Anak banyak anak pun sedemikian. Betul? Itu memang satunya lebih kurang sama. Sebab Tuhan kata sedunia orang berdosa. Apakah upah dosa? Dosa pada upah dia apa? Mau, yaitu akan berpisah dengan Tuhan selama-lamanya. Maka melalui Yesus Kristus, maka firman Tuhan kata apa? Karunia Tuhan ialah apa? Kehidupannya kekal dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Kehidupan yang abadi. Apabila kita kata abadi itu bukan saja Yesus kata saya datang bukan saja memberi kehidupan, tetapi kehidupan yang limpah. Yohanes 4:10 ayat 10. Next. Jadi selepas kita belajar jalan sepi, itulah jalan kita perlu pergi. Tapi marilah kita diperingati apa maksud jalan lebar, apa maksud jalan luas, apa maksud
senang saja. Kalau Cina cakap huahi juho, happy sajalah. Hanya happy cukuplah. Kalau hendak minum, minumlah. Hendak makan, makanlah. Hendak pakai, pakailah. Hendak apa saja, buatlah. Hanya happy saja. Betul? Senang loh. Jalannya besar. Apa pun boleh. Itu pun boleh, itu pun boleh. Betul? Kehendak manusia, ikut saja. Manusia apakah nafsu kamu pergi sajalah. Banyak orang sebab apa pun boleh mah. Orang tidak mau percaya Yesus sebab banyak tidak boleh. Tapi bukan sendiri saja pergi jatuh, sendiri pada dosa. Banyak orang saya pun hendak ajak dia pergi sama dengan saya. Kalau orang yang hisap dada, dia mau lebih banyak orang hisap dada supaya dia boleh jual dada, supaya dia ada kawan. Ada orang judi, dia mau orang judi semuanya supaya boleh untung daripada orang itu. Mau sama-sama jatuh. Dan tetapi dia adalah untuk kalau orang pun jahat, saya pun tidak begitu apa loh. Sebab semua orang sama. Next. Hasilnya kemusnahan saja. Pergi ke neraka saja. Next. Jadi dalam buku Hakim, kamu tahu dalam buku Hakim kan? Itu adalah masa selepas Joshua dia mengambil kepimpinan daripada Musa. Joshua dia mengambil kepimpinan daripada Joshua. Selepas itu semua tanah diberi kepada suku-suku orang Israel. Tetapi pada masa itu, selepas Joshua mati, ialah Hakim. Masa mereka Hakim masuk. Sebelum itu mereka tidak ada raja. Hanya ada Tuhan mengutus hakim membantu mereka apabila mereka menghadapi serangan. Dalam buku Hakim kata apa? Dia kata hati rakyat tanpa raja, tetapi setiap orang berjalan sesuka. Maka selepas buku Hakim kita ada 1 Samuel. Maksudnya itu adalah peringkat masa untuk menyediakan raja. Dia belajar jalan sendiri saja. Macam kita orang kanak-kanak lah. Dahulu kalau saya macam itu juga. Tidak mau orang bagi buat ini, buat enak. Tidak boleh, tidak suka orang ajak kita buat itu ini. Saya buat sesuka hati saja. Ada kan? Dahulu kalau kita ada macam ini kan. Oh sekarang sangat baik lah. Saya ada istri boleh ajar saya, terima kasih. Ada kakak nak memberi nasihat sangat baik. Dalam gereja apa cium kat Susan lagi ada orang ini macam kita sangat happy. Betul? Dahulu kalau kita ikut diri saja. Betul? Berjalan sendiri saja. Tapi jalan sendiri ya. Next. Lempar dia punya pintu kembar. Sebab apa saja kamu boleh mah. Next. Kelihatan hebat, dia punya jalan sangat hebat. Tapi dia punya hasil adalah neraka. Next. Saudara-saudara dalam buku Roma 4 1 ayat 32. Dia kata banyak dosa orang. Sebab walaupun mereka berkaitan tuntutan hukum Allah, yaitu bahawa setiap orang yang melakukan hal-hal demikian patut dihukum mati. Next. Mari kita baca sesama. Bukan saja mereka, tetapi mereka juga melukai orang lain. Dosa-dosa disebuti oleh Paulus. Orang yang buat dosa, dia mau orang lain ikut saja. Next. Jadi dia punya jalan macam kalau orang yang kita kata dia jalan sembilan, dia mau kesempurnaan diri, dia hendak mencari kebaikan diri, dia sendiri akan membuat sesuatu untuk membuat komplain saja. Dia sendiri tidak akan membantu orang, dia untuk baik sendiri saja. Dia mungkin akan korban diri tetapi dengan cara sendiri. Dia akan minta orang buat pekerjaan. Dia untuk buat diri sendiri saja. Dia fokus saja untuk buat sendiri saja. Dia mungkin ada Tuhan, tetapi itu Tuhan bukan Yesus lah. Dia ada banyak aturan, dia ikut agama saja. Tapi bagi mereka yang jalan yang itu jalan yang lebar, ini yang jalan yang sempit. Itu untuk mencari Yesus, keamanan dalam Yesus, kebaikan dalam Yesus. Next. Saudara-saudari, sebagai satu penutupan, saya ingin memberi saksi sedikit. Minggu istri yang lalu saya pergi menyertai 10 tahun ulang tahun untuk
pusat pemulihan dada, Methodist Victory Home Rehabilitation Center. Maksudnya pusat pemulihan berjaya, rumah berjaya dalam gereja Methodist. Next. Dalam pertemuan itu kita didapati banyak orang yang dahulu kala dia hisap dada. Apabila hisap dada, ada jiwa, ada maksud kan? Ada nampak kan? Kayak gini. Ini sekarang kita tahu Victory Home. Yang bukan saja ada lelaki ini. Yang juga membantu mereka yang perempuan yang dipanggil Healing Rehabilitation Center. Dahulu kala tempat ini digunakan untuk lelaki. Sekarang lelaki itu sudah ada satu tempat yang luas. Dan bukan ini luas saja. Bagi ajar mereka untuk menjalankan coffee shop yang dipanggil Victory Cafe. Saya dengar sangat baik yang punya makanan renungan sangat baik. Kalau pergi situ boleh. Mereka dahulu kala yang hisap dada sekarang quiet sudah. Boleh quiet yang lagi. Mereka melayarkan kepada. Okay, next. Inilah situasi ulang tahun 10 tahun. Ada nampak saya kan? Yang sikit otak ni. Ini sikit otaknya saya dah setahi lah. Sikit otak kalau belakang ada otak sikit saya lah. Kamu tahu saya suka itu baju merah baju merah. Saya sertai, tapi saya disentuh. Mengapa sentuh? Mereka itu dahulu hisap dada punya orang sekarang sampai tahu sudah. Mereka buat praise dance. Mereka boleh tali, boleh buat pakai talian kan? Boleh. Mengapa? Sebab Yesus utus berangsur-angsur berubah jiwa dia. Dahulu kala memang jalan yang lebar, jalan yang luas, tetapi sekarang mereka ada ikut jalan yang sempit Yesus. Mengapa? Sebab jalan lebar itu akhirnya dia merasa diri sendiri tidak ada keteraman dalam hati. Jiwa dia macam sangat-sangat susah. Next. Ini Pastor Cheng Ganghua. Dia mulai mengkebara next year. Tahun depan dia akan menjadi pastor, assistant pastor. Dia akan menjadi satu orang macam penyelidik untuk pusat pemulihan. Dia kata dahulu kala dia bukan hisap dada, dia jual dada. Dia punya, saya tidak dapat cari dia punya muka, saya tidak ambil foto. Wah, begitu jahat sekali. Sekarang sangat viral. Dia ada habis dia punya sijil geologi di MTS dan Geology School. Jiwa dia berubah dari jalan sepi, jalan lebar kepada jalan sepi. Dari ikut diri sampai ikut Yesus Kristus. Dia punya macam dia punya saudara mana dan ibu bapa sangat ingin dia mau dia pergi ke pusat pemulihan. Dia kata kalau tidak mau hisap dada senang saja, tapi dia punya cubaan adalah sejiwa. Sejiwa akan macam ada cubaan hendak hisap dada. Tapi memang cubaan itu setiap orang kita memang ada cubaan, ada godaan untuk melarikan diri dari Tuhan. Dia begitu benar cakap dengan begitu benar. Next, kembali. Ini orang apa? Ini orang sudah umur 76. Wah, dia DS kucing apa tahu? Dahulu kala saya belajar geologi, dia DS. 2008 saya belajar geologi. Dia DS, dia bertanggung jawab di Tsinghua Methodist Church. Sebab sebelum saya pergi ke Taipei, kakak saya atau satu jawab makanan DS pun sama datang, Presiden Su pun datang. Saudara-saudari, apa yang saya ingin perkenalkan kepada saudara-saudari dia bersara, dia pergi missionary, menjadi missionary, SIM missionary. 10 tahun sebelum ini kita mulai kerja ini dengan menjemput orang yang pakar dalam membuat pemerintahan. Selepas itu Reverend Chen Chaoqiang, dia yang menguruskan pusat pemulihan ini. Dia dengan bini dia 76 tahun sudah. Hari lalu kita dengar dia ditumbuk oleh satu ahli. Ditumbuk. Sebenarnya kita anggap tidak ada orang boleh tumbuk Chen Chaoqiang. Marah, semua orang ahli marah, tapi Reverend kata jangan marah. Jangan marahkan ahli ini, mungkin dia ada kesusahan, dia mungkin dia punya dada, namun dia punya emosi belum jaga baik. Dia boleh senang.
Dia millionaire sebelum dia menjadi pastor. Dia memang orang palak, dia palak. Tahu kalau orang palak, potong palak banyak waktunya, Sarawak orang tahu kan. Sekarang tidak ada palak lah. Tahu kalau mungkin 30 tahun sebelum ini banyak orang yang buat palak banyak waktu. Dia millionaire, semua orang tahu lah. Itu bukan cerita yang baru. Sekarang dia bayar gaji kan? Dia tidak mampu ambil gaji ya, dia volunteer. Sekarang umur 60 lebih ya. Kalau kamu hendak gaji kerja pun tidak boleh lagi persidangan. Sekarang dia sebelum keputusan dia sudah volunteer ya. Volunteer kerja kuat. Untuk apa? Untuk Yesus, untuk jalan sepi, untuk kebaikan orang lain, bukan diri sendiri. Dia buat satu tulisan. Dia kata dia ditumbuk, tapi dia belajar bagaimana Yesus Kristus pun disalibkan. Begitu susahlah Yesus punya jalan sepi. Maka saudara-saudari, Yesus kata, kalau kamu hendak ikut saya, pikul salib sendiri dan ikut. Itulah salib untuk Reverend Chen Chaoqiang. Tidak senang mau kerja. Dia tinggi, kamu tahu, Chen Chaoqiang是 Reverend Chen Chaoqiang. Dia sangat tinggi. Kita anggap kalau dia hendak cuba boleh itu ahli boleh, tapi dia tidak mau. Dia sabar saja. Dia kasih saja. Mungkin ada sakit sedikit lah. Ahli lain sangat marah sebab Reverend Chen Chaoqiang sangat baik dan bidiknya sama-sama. Saudara-saudari saya, apa yang saya ucapkan? Jalan sempit mungkin sangat susah. Tidak senang sekali saja. Tetapi kalau apabila kamu hendak menjalani jalan sempit, jiwa kamu lebih mengerti. Tuhan mengerti. Dan saudara-saudari yang ada mata yang betul-betul mengerti. Mata, kamu tahu mata? Ada orang ada mata, ada orang tidak ada mata. Walaupun ada mata tapi tidak ada mata. Maksudnya ada orang lihat tapi tidak nampak. Ada orang lihat yang nampak. Tuhan ada sedia orang macam itu menjadi orang yang menghiburkan. Kalau dalam ladang missionary mungkin susah carilah. Tapi kamu tetap dalam jalan sepi, Tuhan akan berkati. Jiwa kita penuh dengan letih. Jadi saudara-saudari, saya ingin menjemput kamu berpikir salib Yesus. Saya ingin menjemput kamu menjalani kehidupan seperti Kristus. Ikut bacaan kita, berinjil kepada kawan dan juga ahli. Mungkin susah, mungkin tidak senang, mungkin ada nangis, mungkin ada susah dalam hati. Tapi Roh Kudus bersama. Belajarlah daripada Reverend Chen Chaoqiang, seperti Reverend Chen Chaoqiang belajar kepada Kristus. Mereka, kalau kamu rela ikut Yesus, simpan tangan kamu dalam hati kamu. Saya ingin berdoa untuk kamu. Dan tutuplah mata. Tuhan kepada surga, saya nampak banyak orang yang simpan tangan dalam hati mereka. Mereka berbuat keputusan untuk percaya Kristus Yesus, dan bukan saja akui Yesus adalah Juru Selamat, tetapi ingin mengikut curah hidup Yesus. Rela kasih, rela berkorban. Bukan untuk kemuliaan dan kebaikan diri, tetapi hanya untuk Kristus. Sebab kita tahu, kami tahu, hanya ikut Yesus, jiwa kita, kami, baru ada makna yang sebenar. Pujilah Tuhan, syukur Tuhan, dan berkatilah pengikut Yesus. Dan dalam nama Yesus Kristus, kami berdoa. Amin. Dipersilakan saudari Ibu teruskan ibadat pada malam. Terima kasih atas firman Tuhan yang kembali dikongsikan.